10, tapi aku datang jam 12.00. Cepet banget kan? Karena aku mau fitting dulu. Iya, kasihin kecapean. Sama aku juga kecapean banget. Jaga kesehatan ya guys. Karena sekarang lagi musim sakit. Capek ketinggalan pesawat. Belum pulang. Ya nanti malam Kevin datang sebagai tamu undangan. Nonton dia. Nyanyi. Buntung. Jerawatku ya Allah. Ayo aku tutup. Apa sih nggak jelas deh. Apa iya sebelahan? Kakak, Ajadan lagi kurang sehat. Iya. Udah matang kan? Matang banget ini. Duit Trijit mana ada dong. Iya Kak Jadan, makasih Kak, jaga kesehatan ya. Sekarang lagi musim baru. Kirki juga ketularan batuk lagi sama kayak aku gara-gara makan. Ayo Bunda. Uangnya kalau dirupain jadi 100.000 lebih. Itu bukan kirking. Itu akun fake. Kirking kan udah centang biru guys. Masih di Jakarta.
PT Nikel Mas. Ini dari Kirking, bukan dari mama. Iya, nanti keliling-keliling malam ke sini ya nonton. Ada A Wahyu. Kalian tahu banyak lagu puisi nggak, puisi? Nggak banyak, cuman tahu sedikit aja. Kayak lagu-lagu Cidageri, mampus Cidageri. Ada segmen opening. Lu nggak mau apa beliin gua minuman terus? Apa sih Kak Mirda? Sabar ya Kak Mirda. Hai sahabat dua. Kakak Kak Cepi di mana? Kak Cepi habis berobat kah? Sepi amat lah, ya dong. Si paling on time. Lebih baik menunggu daripada ditunggu. Asik. Lagi sakit, semoga lancar ya nanti nyanyinya, amin. Amin ya Allah. Mami Lovely belum pulang, my mommy. Amin, makasih. Ya udah, terus minum obat entos. Gue dulu bacain nominasi kan, nanti nggak tahu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belum pada datang, cuman aku. Ebi belum datang. Kalau lihat Ulan dulu sekarang kayak ngeliat dua orang yang berbeda. Yaitu adekku, ini kakaknya. Udah ke dokter. Udah minum obat dokter, udah minum semua. Udah makan kencur. Tahu nggak Lan, ada fans lu kemarin nyangis karena nggak ada foto Kirlan terbaru. Ngapa nyangis? Hai Om Daus, agak kareba. Cengkok kemarin keriting lu.
bumi kali ah. Suka banget sama giginya Ulan. Kenapa gigiku? Masa gigiku ada yang bilang katanya aku ditambahin gigi kelinci? Mana ada kamu dari dulu begini. Hai Paul Rosa. Kalau kurus lebih cantik malah. Batuk tuh emang bandelan, obatnya kelamian. Iya, kelamaan. Aku belum sehat, Paul. Still sick. Ulan kok jarang bikin story IG? Mana ada kamu yang jarang ngeliat storyku pasti. IG ku juga, TikTokku juga banyak yang terbaru. Wih, si paling rajin. Neng salah mama neng si bapak syukuringnya neng ti urang pasir mana itu? Pasir luhurnya siap. Paul habis dapat paus sama ini kan dari Mae Soima. Best. Paul, you bagi-bagi. You have money a lot. Sana Allah. Lihatlah ini ya Allah. Ini aku banyak anak rambutnya. Kamu tidak sehat tapi kamu live TikTok terus. You still sick but you always live TikTok. Aku belum bisa duetin Madu Tuba yang di TikTok karena suaraku masih begini. Banyak amis cau, iya amis cau kalau kata orang Sunda. Kalau kata orang Sunda amis cau. Aku ingin karena aku tidak punya kerjaan. You istirahat dulu, finish you. Yuk istirahat dulu kalau masih sakit, jangan live. Ntar kalau nyanyi mukanya biasa aja ya, disuruh sahabat satu ketik gini. Astagfirullahaladzim, sahabat satu emang kayak gimana gitu. Sahabat satu, I miss you. Aku kangen kamu di sini. Kayak sulingnya tuh membawa aura-aura gimana gitu, aura-aura. Iya. Kalau banyak anak rambutnya kata mama aku banyak rezekinya, amin ya Allah. Coba beli obat sirup OBH Komi Plus Ulan karena itu obat memang untuk batuk. Udah semua aku coba. Lah, aku baru live IG, dia mah tiap malam live TikTok nyanyi. Obat dong. Obat apa? Nih bocah kalau udah ketawa langsung banget ketawanya. Hah? Enggak mudeng. Rokok lampu banget. Masa? I'm finish minum obat, Paul.